Hmaisabik ah tun vek ih caan ṭha in pektu Pathian a hmin thangṭhat si ko seh. Nan zate hnenah tampi lungawinak ka nei ih hmaisongnak khal ka nei. Ziang khal kan si lo nain mikhual tiah duhdawtnak in caan tla in pek ih, a tun vekin nan caan in pekmi parah, Pathian nan duhdawtnak a hleice in a lang tiah ka hmu ih, nan Khrihfabu siseh, nan hruaitu saya le, nan zate hnenah upatnak khal ka lo pek hngai ih lungawinak thu khal ka sim bet duh. Tuizing hi nan CE Sunday a rak si ih, curuangah CE thu thawn sim sehla ti le ka thei ko nain, cuhnakin sim duhmi kha thlarau in i fialmi kha um deuh sawn. Curuangah ziang khal le CE thu malte ka sim ding. Kannih Kawlram le Lairam ah Khrihfabu tinte Sunday School hi ziang khal a siar lo vek kan bang ih, budget khal a mal bik kan thlak ringring. Asinain Khrihfa kan sinak a thupi bik cu himi CE Sunday hi a si, sorry, CE pawl Sunday School a rak si. RC pawl in an nauhak lai in kum 5 kan zirhmi cu ziang tik hmanah an thih tiang an pial lo ding, RC nan ṭhawn lo ding, tiin amah hman an khan ih, asinain pahnih pakhat cu thawn thei pante maw? Si, a sim duh sawnmi cu nauhak te lai ih zirhmi hi ziang tlukin a thupi. Kannih Baptist cu Baptist thurin hman kan thei lo. Baptist ih kan distinctive hman kan thei lo. Nauhak ten kan zir aw lo. Cutikah mi in in sawh le nan piangthar lo in ti khal le kan piangthar lo hmang kan ti awi. Mangbangza cu kan si, Baptist cu piangthar bik kha kan si fawn. Kan sinak khal kan thei aw lo. Curuangah 1000 ihsin 9000 tiang nan kai ih kannih Kawlram in ka ṭuat ih ting 100 kan cha si zate hna a tam sawn nan budget hi. Curuangah nan ṭhangso ding, lungawi um tuk, hmailam ah thlacam uh. Cule hna nan ṭuan zet ih nu le pa pawl caan nan ngah lo tikah himi Sunday School ih thupi zetin nu le pa in khal nan ruat ding ih hitawk ih zirh lawngin ngah lo, inn ihsin napi in ṭanpi a ṭul ti kha malte ka sim duh ih Jesuh in nauhak pawl cu dawn hlah uh, ka hnenah ra seh a ti ih thluasuah a pek hngai ih vancung ram a co dingmi pawl cu hivek nauhak pawl vek hi an si. Mitu thlacamnak in khal a bet ih himi nauhak fehnak zin a pialtertu kha an hngawng ah fangrialnak lung orh ih tipi thuanthum a hlon ding a si a ti. Curuangah nauhak ziang tlukin a thupi ti kha Jesuh in a sim. Cutluk ih a thupitermi Saam 127 sungah fale hi Pathian in pekmi ro ṭha bik a si a ti. Ziang ruangah kan fale ruangah nu le pa kan mitthli a tlak? Ziang ruangah kan fale tampi ruangah nu le pa kan innsungsang riahsiatnak le mualphonak a thleng? Pathian in le kan fale hi kan hrangah ro ṭha bik in pekmi a si fawn. Curuangah Sunday School nauhak te ih zirh ding timi a thupi tuk. Muslim hman hi a nungmi Pathian an biak lo. Asinain nauhak tein anmah Quran timi Baibal ṭha tein an zir tikah tusun ah Muslim ih pawl ṭhawn timi a har tuk. Bethel Creek ka feh ih second generation ahcun kan cem ding Laimi an ti, ka mang a bang tuk, kan cem lo ding, Pathian in umpi ding ti cun mal zet ih cutluk a thupimi nan cem ngaingai pang le tla cu Mirang pawl in le Mirang an lo ti dah lo ding, kan fa kan nau san ziat khalah kan hmel khal a bang lo ding, kan tiksa khal a bang lo ding, kan ruahnak ngaingai khal bang lo ding. Cumi an hloh ding ti ruahmi kha cu na zet ka ti. Pathian in umpi le hloh lo ding ti kha kan ruat ding ih cumi zumnak timi kan nungter si le an hlo lo ding. Judah pawl thuanthu nan thei kanmah hnakin sal ah kum 400 lian tang, asinain paziat an um khal le tabernacle timi puanthlam an tuah ih Pathian an biak ih Judah pawl sal an tannak khua le ram ah khal an hlo dah lo. Mi neinung bik an si thotho. Curuangah America ah Laimi tampi kan thlen hi hlo seh in ti lamlam lo ding Pathian in. Curuangah himi hi Sunday School in napi kan ṭang le a ṭha bik a si timi hi nan theih ciami kha malte ka lo forh duh. Nazi ṭha tein ka hmu lo ih ziang khal le nazi le ka nei lo ih sau khal le in ngaithiam uhla. Hmaisa bik a sual hrimhrim ih, keimah ka sual maw, ngantu nan sual maw? Galatia tumpi 2:20 kha, Filipi 2:20 nan siar pang le, Kawlram lam ih saya a in ti pang ding ih, ziang khal le ngan sualmi a si, khami kha, curuangah Galati 2:20 a si, ti kha hmaisa in remsak uhla, nan rem lo khal le nan thinlung in rem uhla ti ka duh. Pathian ṭongkam kan siar ding. Galatia tumpi 2 siarnak 20. Curuangah a nungtu cu kei ka si nawn lo, ka sungih a nungtu Khrih sawn a si. Atu ih ka nun hi cu i duhdaw ih ka hrangah a nunnak a petu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Hmaisa lam an lehnak cu Pathian Fapa zumnak in ka nung a si a ti ih trust timi kha an let maw, faith ti khal cu rinnak kha si ko ih a bang. Curuangah tuzing caan ah cun zumnak in kan nung. Curuangah zumnak timi a thupi tuk ih kan zumnak hi kan nunpi lo a si le cu zianghman a si lo. Curuangah tusun caan ah kan thupi cu zumnak in kan nung ti hi a rak si ding ih Jesuh Khrih hnenah a dungthluntu pawl in, Bawipa, Sayapa, Pathian in tuah seh timi, Pathian ih tuah in duhsakmi hi na sim ringring ih, Pathian in tuah seh timi in duhsakmi hi ziang a si ti kha an sut. John a tumpi 6:27, 28 ah Jesuh in Pathian in tuah seh timi a duh bikmi cu a thlahmi a Fapa zum hi a si, a ti. Tusun ah Pathian in a duh bikmi cu a Fapa Jesuh Khrih rundamtu a si, Pathian Fa a si, a nungmi Pathian a si ti cohlan ih zum hi a rak si. Asinain zumnak thu kan sim tikah a phun zumnak nung le zumnak thi ti khal Jeim in cu a ṭhen ih kan zumnak timi hi Pathian kan rinsannak taktak ih nun kha rak si. Curuangah tusun caan ah Pathian in tuah seh timi in duhsak bik hmaisa bik cu a thlahmi a Fapa Jesuh Khrih zum hi a rak si ti hi hmaisa bik ah kan theihmi kha ruat sal uhsi ti ka duh. Ziangahtile Pathian in ziang hmuahhmuah kan hrangah ṭha bik in in tuahsak. A neitu khal a si ih in pektu khal a si. Cumi cu Baibal ca nan theih ṭhehmi tla a si ih, Jeremiah 29:11 tla ah, nan hmailam ih thil cang ding khal keimah lawngin ka thei, nan in nan thei lo in ti cu. Cumi kha tlaksiatnak si lo, nan fa nan nau mi neinung nan sinak ding a ti. Pathian in kan hmailam ih thil cang ding khal hi kanmah theih lomi, kan hrangih thil ṭha bik khuakhangtu in pektu a si. Curuangah cumi zum ih nun ding kha hmaisa bik a duhmi cu a si. Leitlun ah nan thei cia Jesuh Khrih khal in tampi in sim, ei le in hrangah, hni le puan hrangah, inn le lo hrangah thinhar in um hlah uh. Nan thinharnak in nan nunnak ni khatte khal a sauter lo ding nazi pakhat khal a timi pawl cu ruangah amah zum ih nun ding kha, zum taktak ih nun ding kha zumtu ih kan dinhmun a si ti kha ka sim duh ih, Matthai 17:24 sungah sum le pai khal hi Pathian thu a si zia malte ka sim ding. Kapernaum khua ah Jesuh Khrih le Piter an thleng ih Piter le kha. Cutikah Jesuh cu biakinn sungah um nain Piter hnenah puithiam pawl, tangka khuantu pawl in, "Na sayapa hi siah a khuan a pek dah maw?" a ti, an ti, "A khuan rak pek uh," a ti. Cutikah a pek. Cule Piter kha lut ih Jesuh Khrih hnen, Jesuh Khrih a theih ṭheh. "Ziang an lo ti?" a ti. "Cumek a khuan kha in pekter a si," a ti. Cule Piter ka lo sut ding. Ram pakhat ah thil pakhat an luhpi tikah, cumi a luhpimi kha ramdangmi a si le a khuan pek a ṭul maw? Silole rammi in cumi an luhpi tikah a khuan pek a ṭul ve maw ti tikah Piter in ramdangmi pawl lawng ih khuan pek a si, ramsungmi in a ṭul lo a ti. Cutikah Jesuh Khrih in, "Na simmi cu a dik. Kannih hi a khuan pek ding a ṭul lo nain an duh a si le," a ti Piter in. sorry, Jesuh in, "Nga sio, nak sio pakhat va lak awla tili ah va feh aw. Cuticun nga na sio ding ih hmaisa bik na ngahmi nga a kaa sungah a cumi a khuan pek ding paisa kha na hmu ding ih va pek aw," a ti. Jesuh a sim duhmi cu sum le pai kan haimi, kan ṭulmi hi a duh le in pek theitu a si amah in, kan ṭulnak a theitu Pathian a si. Nga kaa sungah duh le paisa ṭul le paisa khal a suahtertu a si. Curuangah cumi kha, cumi rin ih nung ding kan si ti thu kha a sim duh ih, Peter khal zanvar nga a vor ih, ngaingai in cu a nauhak lai tein nga kaitu a si ih, Galilee ti le hmun dangdang ah ziangtik caan a khuitawk a nga an um, a tum an um, a fate an um ti a theitu a si. Zanvar a vorh nain a ngah thei lo. Khuavang tikah Jesuh in kan theih cia si ruangah tawinak tein, "Peter, na vorh lam ih a thuknak lam ah vor aw," ti cu. Peter in, "Nga vorhtu ka si, ziangtik caan a khuitawk um ti ka thei, a ṭul lo, zanvar ka kai ka ngah lo," ti ding kha si. Asinain Peter in Jesuh Khrih thu cu a zum. Jesuh Khrih ih "Vorh aw," timi cu ka va feh ding, ka vorh ding a ti, a vorh tikah a sur hman a tlek zik. Nga tam tuk a kai. Ruat hman uhla, curuangah a um lo sungin khal umtertu kan Pathian. Curuangah amah zum, amah rinnak, zumnak in kan nung ding kha in duhsak bik a si ih, cule kan ṭul kan hainak hmuahhmuah amah hnen in in pek ding timi hi tuzing caan ah hmaisa bik a sim ka duh ih, Kentucky ah ka va feh ih, ka nau le pawl in Noah lawng timi a um ih kan va feh ding a ti ih, Noah lawng te America an um le ka theih dah ual lo, ziangtin America Noah lawng a um ka ti. An hnuk in ret hmang ka ti cu ni si loin Noah lawng vekin an tuahmi si ih, mangbangza cu si. Bible sungah pi 150 sau ding, 75 kau ding, ṭhat thum a si ding timi kha si lo maw, a san lam pi 45. Kha vekin an tuah cu ṭhal tlawngpi a si, ai si lo, samma si an ti, an ti ih ka thei ve la. Minung kan tam tuk. He te sun ni vu kan zoh ih mangbangza cu si. Asinain kan tun lamah kan naupa pakhat in, "Sayapa, Noah lawng kan zoh cu na mang a bang maw? A khuitawk bik kha na mang a bang," in ti. Kei in, "Ka mangbang biknak cu ka lo sim ding. Zawhte le laiking tiangin an tuah ṭheh. Noah lawng sungah thlaici hmuahhmuah khal an ret ṭheh. Khaan khal tampi an tuah ih ka mangbang bik cu a mawngnak an tuah lo," ka ti. Noah mawng, va zoh a mawngnak an tuah lo. Bible khal ka zoh sal tikah Pathian in Noah hi lawng a tuahter, asinain a mawngnak tuah a fial lo cu. Curuangah minung timi Noah cu minung a si ve. A mawngnak a tuah le a duhduh a mawng ding cu, a lawng tuahmi cu thihnak khal a si thei cu. Curuangah Pathian in a mawngnak a tuahter lo. A mawngtu taktak cu Pathian a si. Pathian thangṭhat in um ko seh. Kan nunnak lawng sungah kanmah duhduh in kan feh, kan mawng ding a si lo. In mawngtu taktak cu Pathian a si, Jesuh Khrih a si ti hi in theihter duh. Noah lawng sungah amah lawng a si lo ih a nupi, a fale, a mo le pawl an zatein a hruai hnga ih an zatein tinik in thi loin luatnak an hmu. Noah cu mi in mi aa ti ih an hnihsan lai ah Pathian ih fialmi a zum, zumnak in a nung, zumnak ih nun cu kha kha si. Pathian ih fialmi vek ih nun. Curuangah Jesuh khal in khuavang a dawi lai ah Beelzebul in a dawi, amah hi khuavang bawi bik a si an ti. Jesuh in ram pakhat ah mah le mah an do aw le ziangtin ram cu a nung thei ding. Kei khuavang bawi sisehla ka ram timi khuavang ram a um nawn lo ding. Pathian ih thil ti theinak in khuavang ka neh, ka dawi a si timi napi in a sim. Cutikah an fiang ih, neta le mi nunau nun, Luka tumpi 11, a ding ih himi lawmmam nu si ih a hnawi tul ih a cawmtu nu si hi leitlun ah a sunglawi bik ih thluasuah tum bik a si, tin nunau nu in a au. Jesuh Khrih in ziang a ti? 11:28, 29 si ding. Luk sungah Jesuh in ziang tin a ti ti le, Pathian zum ih Pathian thu vek ih thlun kha leitlun ah thluasuah tum bik a si a ti. Noah khal Pathian a zum ih Pathian in tuah aw timi a thlun ruangah thluasuah tum bik leitlun le vancung ah nunnak, an zate nunnak tiang a tuah theinak kha zumnak in a nun ruang a si. A thupi bik cu pakhat cu Noah ih zumnak in a nun ruangah a innsung zate rundam an simi kha tusun caan ah malte ka sim duh. Tusun caan ah Pathian kan zummi hi kumkhua nunnak vanram hi kanmah fingfing ih zumnak in kan ngah ding a si. Curuangah nu le pa kan zate a thupi zetmi cu zumtu kan si ruangah kan innsang zate rundamnak kan ngah ding timi hi thupi bik ah kan ruat ding. Nu le pa lawng ngah vanram ah kan fale um hlah sehla ziangtin kan um ding, ziangtluk in a na ding. Curuangah nu le pa pawl thil dang a thupi in a thupi bik cu kan fale, kan innsang, kanmah a si ti hi thupi zetin nan theihmi kha nunpi ding si. Ka fapa pianthar hlan lo thla kan camsak ding, a hmin kan sal ding. Kannih cu ziangkhal kan siar lo ih pulpit par le kawhhran sung lawngah thlarau hlo kan ti. Kan kiangte ih thlarau hlo, kan fa, kan u, kan nau, kan Khrihfabu sungah ziang kan siar lo caan tam tuk a um. Gandhi thu kha nan thei ding. Nauhak pa pakhat thanthling tam tuk a ei, ni khat ah nga seh lai. Kum 8 hrawng si. An zoh ih thanthling tam tuk a ei le zawka a ngah ding, a thi ding an thei. Curuangah an sim khal le ngah lo ih, asinain a nu le pa in, "Kan fapate cu Gandhi a uar tuk, Gandhi in thu a sim le cu a ngai ding," ti an thei. Curuangah ruahsannak tumpi thawn Gandhi hnen an feh ih, "Gandhi, kan fapa hi thanthling tam tuk a ei ih, curuangah nangmah a lo uar tuk in nang in thu sim awla cu na sim thei ding, zaangfah tein thu in simsak aw," an ti. Gandhi in khua a ruat ih, "Ziangkhal le va tlung uh, ni 7 hnu ah ra sal uh," a ti. An va tlung ih ni 7 ah an ra sal. "Gandhi, zaangfah tein kan fa hi thu sim thlang aw," a ti. Gandhi in a ding ih, "Nauhak pa, ka fapate, na note lai thanthling tam tuk in ei hlah aw. Na duh zet khal le ni khat ah malte lawng ei aw, tusun in thawk in thanthling tam tuk in ei hlah aw." Cu vial a sim. A nu le pa an mang tuk ih, "Cumi sim dingah cun kan dungzar kan rat lai ah ziangah na sim lo?" an ti. "Khatawk lai kha keimah thanthling ka ei tuk ih, keimah maw thanthling tampi ei, nauhak ei hlah ti cu cang thei lo. Curuangah thanthling ka phiat hmaisa," a ti. Paul in ka nun vekin nung uh a ti cu. Nu le pa khal nauhak kan zirh ding tikah kan fale, "Ka zum vekin zum aw, ka nun vekin nung aw," ti ding kan si. Kanmah hmuah biar in, fale biar in hmuah hua zet. Kanmah maw khawm paih lo, khawm uh, khawm uh, a ngah lo. Curuangah kan zate in Noah lawng sungah an innsang an him. Kannih khal kan innsang le kan kawhhran, kan Laimi midang khal an him theinak dingah ṭuanvo tumpi kan nei. Cumi kha kanmah kha zumnak ih nun ding a thupi. Noah zumnak a nun ruangah Pathian thu a thlun ih rundamnak an ngah. Cumi kha zumnak nun cu a rak si. Abraham zumnak ah kan pa sinak bik tampi sim ding a um nain kum 90, 75 Pathian in feh aw a tinak hmun ah feh. Abram in Abraham ah, a nupi tla Sarai in Sarah ah min a thleng. Voikhat cu leng a suakter ih vancung zoh aw, arsi siar hnik aw, tam tuk ka suar thei lo. Hi vek hi zat hi fa na nei ding, Thluasuah ka lo pek ding a ti. Abraham 90 kim tikah fa nei hrih lo. Cutikah amah a thinharnak le har lonak cu a lang lo ih, a nupi kha, Sarah kha, a thin a har tuk. Ai, fale kan nei nawn lo, kei le ka tar thlang. Curuangah ka hnen umnu, ka salnu Hagar hi ihpi awla fa nei uh a ti cu Sarah in kha kha Pathian duhnak si lo ih minung cianphanmi a si. Kan nunnak ah kan duhnak kan cianphan ṭheu cu Sarah in a cianphan. A hnen umnu kha nupa si dingah Abraham khal cu a lung a kim ve, ziangtin a kim thei si maw thei hlah. A lung a kim ve ih fa an nei. A pai ve tein a salnu Hagar in Abraham nupi Sarah a nautat. A thin a bang. A neih ngaingai tikah thin a bang sinsin. Kum 100 kim nu kha fa a pek ih an tlangtlang ih a thin a har sinsin. Fa ngaingai lo in ro a cuh thei lo. Hlon aw, tlanter aw, tun le tun Abraham a ti thlang. Cuticun a buaitu kha Sarah a si. Curuangah cianphan cop ih an neihmi fa kha tusun tiangah midum pawl, Muslim pawl, harnak le retheihnak tampi suahtertu an cang. Kan nunnak ah a cianphan in nung tuk hlah uh. Ṭih a nung tuk. A ṭha hmang kan timi kha kan buainak si ṭheu ti hi kan zumtu pawl in kan nunnak ah a thupi zet ih kan ruah ding a si ih, kum 100 ah Pathian in fa a pek ih, arsi zah Pathian in fa ka lo pek ding, thluasuah ka lo pek a ti. Kum 100 ah pakhat lawng a pek. Cumi hman cu thawinak in in pek aw a ti sal tikah Abraham ruat hnik uhla milai sinak in fale nei thei nawn lo ding. Cumi rori Pathian thu ngai ih thawinak a va pek kha a zumnak ruang a si. Fa in pektu, nunnak in pektu hi Pathian a si ih ka hrangah thil sia tuah dah lo, hinak ih ṭha a ruat ko ding a ti ih Pathian a zum ih zumnak in a nun ruangah a fapa a neihmi parih a lungawi hnakin Pathian parah a lung a awi. Kha kha zumnak in nun si. Curuangah thawinak a fapa a pek nain Pathian in a zumnak a cosang ih tuu a pek sal kha, khami kha zumnak in nun si. Inn le lo, nu le fa, sum le pai, sui le ngun, fa le nau, fimthiamnak Pathian in in pek. Kan lung a awi, asinain in pektu Pathian parah lungawi sinsin ding a si. Kha kha zumnak in nun si. Thilri par lawngah kan lungawi le cu zumnak in nun si lo kha cu. Curuangah Job khal a fale pasarih a neih le siah nikhat ah an thi ṭheh. A nupi in a tuar thei lo. Sikhalsehla Job in ziang a ti? Taklawng in ka suak ih taklawng in ka kir ding, a ti ih Pathian ih i pek a lak sal, a ti ih a thilri par hnakin Pathian a duhdawtnak kha, a zumnak kha a thupi sawn. Curuangah cuvek dinhmun ah a nupi tiangin sualforhnak a hnenah a thlenter khalle a ngai lo ih Pathian a thangṭhat thotho ih a let tampi Pathian in a pek sal. Cumi cu nan theih, kan theih cia vekin zumnak ih nun timi a rak si ih, zumnak ih nun sungah a saupang ding ka telh lo ding ka ti nain malte ka telh duh ih, Daniel le a rualpi pawl hi an zumnak hlo seh ti rori an timi si. Babilon sal ah Nebukhadnezzar san lai ah an hruai. An hruai tikah ziang si lo lawnglawng an tanta ih sal ah Nebukhadnezzar in Babilon ah an hruai ṭheh. Asinain an fim ih Israel mi, Judah mi khal hi mifim tampi an um ti an theih tikah an fim ding, himi cu kan hmang le kan ti thei ding timi pawl kha an hril ih Daniel an hril. Cun Hananiah an hril, Mishael an hril, Azariah an hril ih, cuticun Daniel le a rual pathum kha cu a lukcian si loin siangpahrang inn ah fimnak thiamnak, mi uk thiamnak khat le khat pehtlaih awknak ti thiamnak phunphun zir dingah an hril. An hril tikah an zumnak siat ṭheh seh, hi le pawl hi an ruahnak siat ṭheh ta ṭul ti kha an thupiter tuk. Curuangah an hmin hmaisa bik ah an thleng. Daniel timi cu Pathian cu keimah thuṭhentu a si. Kawl in cu ဘုရားသခင်သည် ငါ့၏ တရားသူကြီး ဖြစ်သည် timi Daniel timi a dik be cu Pathian cu တရားသူကြီး vek ih thuṭhentu pa vek ih ka tlun ih thuṭhen theitu a si tinak si. Cumi kha an duh lo ih Babilon pawl in Belteshazzar, Belshazzar si lo so kho maw? Belteshazzar tiin an thleng ih Bel timi cu an pathian, khuavang pathian a si. Daniel cu Pathian cu keimah hrangah thuṭhentu a si ti Pathian upatnak ih a hmin cu Belteshazzar an ti ih khuavang pathian Bel timi a duhdawtu timi ah a hmin an thleng. Cumakin a rualpi Hananiah cu Jehovah Pathian cu duhdawtnak thawn a khatmi a si timi kha si. Hananiah ti a dik be cu. Khami pa khal kha Sadrak, kei cu khuavang pathian pawl a ṭihtu ka si timi kha Sadrak tiin a hmin an thleng. Cuvekin Mishael timi cu Pathian cu zo in a tuah thei ding, kan bang thei ding timi si. Khami kha a min kha Mishael kha Meshak tiin an thleng ih khuavang pathian hmaiah tangdortu ka si ti a dik be a hmin an cantel. Azariah timi Pathian cu mi bawmtu a si timi khi Abednego khuavang pathian ih riantu ka si timi kha hmaisa bik ah an min an thleng ṭheh cu. An hmin an thleng, an ruahnak, an zumnak thleng an duh ruangah. Cuticun thiamnak le fimnak an zirter ih a pahnihnak an tuahmi cu an rawl ei an thleng. An rawl eimi hi annih cu khuavang an pek hnuah an sa le sa thawthaw cabit zu ṭha tein nikhat ah hmanhman in an pek, fim seh, cak seh, kan khua kan ram in uktu dingin hruaitu ding ti special ih a cawm khal an cawm. Asinain Daniel in a rualpi pawl thawn ziang an ti, kannih cu himi sa le caw in pekmi rawl kan ei thei lo, kan ei lo ding ti si. Kannih hrangah cun a thianghlim te sa tel lo in pek aw ti. Rawlsuangpa in himi cu siangpahrang ih thu a si, keimah lam thihnak ka tuar ding a ti. Silole malte Kawl ṭong in cu in san uh, zarh khat sung cutin in pek hnik uh a ti. An tuah tikah, a san hngai tikah anmah hnakin an cak sinsin. Cutikah an rawl ei thlengmi, an eitermi rawl hi an ei duh lo. Fimnak an zirter ih fimnak phunphun. Cuticun a kum a cem tikah a tawinak bik in kan sim thlang ding ih an sitsi tikah, an chek sal tikah anmah Babilon hnakin a let hra in an fim ti si. Baibal sungah fiang tein a um. Ruat hman uhla, an hmin, an zumnak, an ei in thleng aw ṭheh seh an ti nain, zumnak a nungtu Daniel le a rualpi pawl an zumnak an tansan lo, zumnak in an nung. An Pathian an rin, an zum, thleng thei an si lo. Ti ngaihnak an theih lo ih sual hawlnak ah nan thei cia. Nebukhadnezzar in biak ding Pathian a tuah ih an biak lo a ti, sual an hawl. Leitlun ah siangpahrang mithmai ṭha co si an duh lo. An zumnak ruangah Pathian lawng mithmai ṭha co seh, Pathian lawng a min sunglawi seh an ti, an biak duh lo. Meisa ah an hmuah, an samfang khal a kang lo. Ruat hman uh, Daniel khal zo ih mang leh thei lomi Nebukhadnezzar in ka mang in lehsak aw a ti, a mang khal a sim duh lo. Ziang ka man, ka manmi cu ziang a si ih a dik be ziang a si an ti. Pathian in fimnak a pek ruangah a let thei ṭheh. A sual hawl duh ruangah thlacam lo ding an ti. Daniel cu siangpahrang mithmai le Pathian ruangah ṭhatnak, Pathian duh lo tuah duh lo ruangah Jerusalem lam a hoi ni khat a voi thum thla tham a cam thotho. Cumi sualnak an puh i chintit sungah an hlon. Chintit pawl cu a rual ṭha bik an cang, an ka a cip ṭheh. Zumnak i nung, zumnak i nun timi cu khami a rak si. Curuangah kannih khal Daniel hnen lawngah cumi pek a si lo. Kan zate hnenah cumi zumnak i nung ding kha Pathian in in duhsak i, curuangah hmaisa bik ah kan sim vek kha Pathian in tuah seh ti a duh bikmi cu hmaisa bik ah a thlahmi a fapa zum hi a si a ti. Curuangah kan zumnak hi kan nunnak, kan nunpi ding taktak a si ti hi tuzing caan ah a hleice in sim ka duh i, himi ṭong a ṭongtu hi Paul a si. Galati 2:20. Tui ka nun hi keimah nun a si nawn lo. Ka hrangah thinglamtah parah a thihnak a tuar i a thosaltu Jesuh Khrih zumnak ruangah ka nung a si a ti. Tui ka nun hi zumnak thawn ka nung, rinnak in ka nung a ti. Curuangah Lusei pawl in hla an phuah kha, tun cu ka aw nai ka sak lo ding, a siar in ka siar ding. Aw Kalvari tlang, cross in a ropui, Pathian thil ti theihnak ka ta a ni, khenbeh in ka um kei cu ka thi a, atu ka nun hi rinna nung ka ni. Lusei pawl in hla an sak, kan nauhak lai a kan sak, zumnak in kan nung tu sun ah. Curuangah Paul in ziang a ti, kan thi zik i kan thi lo. Kan ril a rawng i ril rawng kan thi lo, kan puar. Neihmi ka nei lo i neih lomi khal ka nei lo a ti. Ziangah neihmi kan nei lo nain a zaten neitu Jesuh Khrih kan zum ruangah neih lomi khal kan nei lo. Mawtaw khal ka nei dah lo, mawtaw ka to ringring, vanzam khal ka nei dah lo, ka to thotho. Neih lomi khal kan nei lo. Ka nat lai ah ṭhaingan a ku aw ding ti si i, ting 300 a cem ding ti si. Pastor cu ting 300 sim la, 30,000 man nei dah lo. Ka khuaruah har i, U Phun Tho in, ka sayapa Thuin Zin khal, ṭhainga ku aw, vanzam lei nan sizung luh dan, a zaten ka lih la ṭheh. Ṭhainga ka lo khuh ding, na paisa ṭul lo in ti dah. Ai, neihmi ka nei lo nan, a cem dingmi hmuahhmuah cu ka nei ual ka ti. Paul in neihmi kan nei lo i neih lomi khal kan nei lo. Zumnak i a nungtu pawl hrangah. Hallelujah ka ti, ka lung a awi tuk. Pathian i damter sal. Ṭhaing khal thlen ṭul loin. Cuvek a si i tu sun caan ah Paul cu zumnak in ka nung a ti. Curuangah Paul nun cu Jesuh Khrih a thei deuhdeuh tikah Jesuh Khrih lawng a thupi, ziang khal ka si lo ti a thei aw deuhdeuh i, ziang khal si na lo i Pathian i a thihnak te nunnak ding a tlan a thei deuhdeuh tikah a lung a awi sinsin i a hna ngam sinsin. AD 48 Galati 1:1 ah keimah apostle Paul in ca ka lo kuat hngai ti si. An san lai ah apostle ti cu an upat zetmi si. Cu hnu kum 7 AD 55 ah Korin kuat khat a tumpi 15:9 ah kum 7 rei hnu ah cu kei thamtham cu ziang khal ka si lo i apostle lak i hmanah a fate bik keimah Paul hnen khalah Jesuh Khrih a thih hnu a thawhsal tikah a lang ve so khaw a ti. Jesuh Khrih thupitnak a thei i apostle a sinak khal Jesuh Khrih thawn zohṭhim tikah ziang a si lo zia a thei. Apostle lakah khal ziang si lo pa kei hi a ti aw. Cu hnu kum 8 ah ca a kuat sal i AD khimi Efesa 3:8 ah Efesa ca a kuat sal tikah Pathian minung hmuahhmuah lak i ziang a si lo bik, a fate bik keimah Paul a ti thlang. Apostle khal a ti aw nawn lo. Zumtu lak hmanah kei hi ziang khal ka si lo a ti. Jesuh i sinak a theih tikah milai lam hi ziang kan si lonak a thei aw tuk. Neta bik cu hnu kum 1 AD 64 ah Timote kuat khat a khanpi, Timote kuat khat a tumpi 1 a fate 15. Jesuh Khrih a thi misual pawl hrang a timi cu thudik a si. Cumi misual hmuahhmuah lakah keimah Paul hi misual bik ka si a ti. Zohhman uhla a nunnak cu Jesuh Khrih a naih vingvo tikah ziang si lonak a thei. Curuangah ka nunnak hi ziang khal a si lo. Jesuh Khrih ruangah nung, a thosaltu Jesuh Khrih ruangah zumnak in ka nung a ti theinak si. Kannih cu kan piangthar le midang cu piangthar lo, misualnak hmu vingvo. Paulu cu hla a nai deuhdeuh tikah kei cu ziang ka si lo a ti. Cumi cu zumnak a nungmi, a nungtu pawl an si. A rei thlang maw? Malte ka bet ding. Ziang khal le cucu a rak si i zumnak i nun timi cu. Ziang tlukin a ṭhat ti rel ta loin cu zumnak i kan nunnak hi man a nei lo pang ding ka phang. Curuangah malte ka rel ding. Leitlun ah Solomon he lian bik, nupi khal 1000 a nei, siangpahrang thi telmi 700. Himi cu a mawi a timi 300, 1000 rori nupi a nei. A nuam tuk dingin a ruat. Ei le in thu khal kha nan siar ṭheu ding. A ei le in mi khal cawsa he ei sehla, hrampi a eimi cawsa ei lo. Cawhnawi an zuatmi special i cawsa an that i cumi sa ei pawl a si. A hum a har tikah aw ṭha ṭha, fala ṭha ṭha, tlangval ṭha ṭha, a sur aw tampi, musician pawl tampi a sun le zan in a um har lo ding i tuahtu a nei. Hni le puan leitlun sinak in cu nuam tuk ding a ti cu. Sikhalsehla, thusimtu a tumpi 1:17:2 sungah voi hnih voi thum a ti. Aw, ka nunnak hi zianghman a si lo. Nunnak timi hi thli dawi rero vek kha si a ti. Man a nei lo a ti. Pathian tel lo i sinak hi cumi dinhmun a si. Paulu nupi khal a nei lo, zaangfak za, a ke kawi an ti, kawi ngaingai mu thei hlah. Nan um thei ve, kei vek in nei lo in um uhla ṭha ti si lo maw? Curuangah nupi khal a nei lo. Ei le in lo i a zarh zarh i um caan tampi a um. Umnak khal a nei lo, amahte kut a thiamnak in puan a ṭhi i cutin missionary a vak rero. Nomnak canai anih cu harnak lawnglawng. Rom mi cu vuak dan a si lo nain voi 40 tlun, voi 30 le voi 9 tiang hi voi hnih voi thum an vuak. Harsatnak tampi a tong. Solomon in nunnak timi cu ziang khal a si lo, thli dawi i kan hman thei lo vek, vansannak le mangbangnak a ti lai ah Jesuh Khrih in nun cu, Paulu in nun timi cu Khrih a si. Curuang Khrih hrangah ka nung a ti, Filipi 2 sungah ziang a ti. A cumi hmaisa ah nun timi cu Khrih a si. Maw thihnak, na thil ti theinak khoi tawk ah, na tur khoi tawk ah na ret. Jesuh Khrih duhdawtnak thawn i ṭhentu ding leitlun ah um nawn lo a ti i, Jesuh Khrih thawn a nun tikah, zumnak in a nun tikah a lung a awi, harsatnak a ton a khal a hna ngam, retheihnak a ton tikah tuar theinak a nei. Cumi tuar theinak in ruahsannak a hnen a thleng. Cumi ruahsannak ruangah a zumnak a fek sinsin. A nunnak cu Khrih a si a ti, a hna ngam tuk, a lung a awi tuk. Filipi 2 ah, awlokso in ka um, thih le nun hril sisehla, keimah hrang lawng ruat sehla thih ka hril ding i Jesuh Khrih thawn nuam zetin ka um ding. Asinain ka nun a ṭul, ka nun a ṭulnak cu nanmah hnenah Thuthang ṭha phuan a ṭul lai a ti. Cutluk tiangin a nunnak a lung a awi, hnangamnak in a khat, ziangah zumnak in a nung. Curuangah tusun ah kan zate in cumi zumnak kha Pathian in kan hnenah minung tampi an um ko ding nain zumtu dinhmun ah in hril ve. John a tumpi 15 sungah Jesuh in, "Nanmah in hril lo, keimah in ka lo hril ngai," ti. Curuangah zumtu kan sinak kha umpi men loin zumnak i nungmi, zumnak i nungtu kan si ding i, neihmi khal kan nei lo hmanah neih lomi khal kan nei lo. Cumi nunnak kha zumnak i nung timi a rak si. Tusun caan ah himi Pathian thu hin kan nunnak ah, kan zumnak ah in bawmtu si dingah a ṭul vekin Pathian in thluasuah in peksak hram seh.